Mandendikhawuleza mani. Yho. Kaloku wena unento yondigqagqamisa wena. Ugqagqamisa ntoni? Wena uyayazi uba xa Jonga, ndinxilile, uzuziphathe phaya, andikwazi uzuziphathe phaya. Ukabadula njengawe ndikhawuleze. Ndisabona ngokufuna undigqagqamisa phakathi kwabantu. Emane ngathi akekho ulukhanyo lo bendize ngaye last week. Madoda. Ndivile, molweni, molweni, Khonto. tata. Akho nto mntakwethu, kunjani? Kuhle kuhle mani. Ndikhangela le ndoda mani ulukhanyo mani le ndoda le Yey. inenantsika ineliliso lingaboniyo. Yile Sihamba sikhangele noba size ukazi ke ngayo. siza kuloo Size ngayo nomntakwethu sungxama wena. Nifumene ke ngoku? Hayi kaloku ndibona kuvaliwe wena mntakwethu uyabona. Ngoku ke ngoku Madoda. ndiyacinga uba and thina besingazanga kuye. Wena mntakwethu uthe ntani ungintoni kulukhanyo wena? No, ulukhanyo kaloku undifowunele uyabona. Wathi ukhona umcinjana ozawuba khona kalapha Hayi, ebumelwaneni. mamela, uyaqonda? mntakwethu. Undibona ndidyasile nje ndidluphile ndivase ndimuncu Zap, zap. ndinjena nje. Ndilungiselela lo mcimbi. Hayi, Ngoku andixelisa mamela. into akekho. Mamela Hayi, abesingazanga kaloku. kuye. Eyona nto inkulu yile ntwana ilapha next door elikrwala. Iyakhulula namhlanje. And ke asizanga kuyo laa ntwana size kunantsi asizanga kulukhanyo size kuloo ntwana. Kuzawuba kutywala pha into Into eyona endingazothi mna madoda masingayivumelini xana ulukanye ngekho Yeah. Kaloku ayithi loo nto Ah, xa bakwazi, bonke ngalaa ntwana. besiye pha. Masambeni. Nabalurhabula funa. Oh, kaloku mfondini kusawurhatyulwa phaa ndizawusendirhabula nawe. Kodwa wena nje ingathi unayo imali ke ngoku. Wena fondini ndihamba nawe apha ndikufaka etasini. Ungathethi Wena kakhulu. wena unento Molweni mother, molweni mother. unento Ndikukhuphile apha. Maselo, yebonini. Ukhutshwe ndim. nanje ndake ndakukhupha fo. Ndidibene naye. Uthini mfondini? Akho nomntu amaziyo apha ngaphandle kwam. Hey mfondini, caba Esaziyo. Jonga wena kodini wena. Wazi. Yabona ngoku uzawungena esifaneni. Hlukana nabantu abakhulu wena ndi Dume ngalo. Asidyoli thina apha sityelwa nguwe. Kodini uzawuba nenyongo. No, nobabini nina. Fondini. Ziqame wena mani thetha nabantwana. Ndikukhuphile wena apha Molweni, molweni bendingakuthethi. madoda. Molweni madoda. Indoda entungo. Indoda entungo madoda. Yini mani? Hey, Madoda. Man xolweni man andizuma ngenyawo andikho right man. Hayi bo. Sebenze kakhulu imini le yonke. Akho nto wena hambisa, hambisa. Man hayi sitshintsha le kwedini. Unyana lo wam. Yabona. Sizama into yoba le ntwana ingene pha ebufaneni. Ya. Ya. Izawuvela wena inyani. Ya. Ndiyawava amahemhem mani kuthiwa le ntwana ithandana nomama. Hayi nyanam lo. Ndisanokucebisa into enjalo. Nyanam lo. Hayi mani uthini? Masingangeneni dipho apho. Nantsi ke bethunani into madoda endiniphethele yona. Yini God. Mfondini uyathetha ke ngoku. Hayi mani yini dani ndikuthembile. Iwubumbono bomvu kwezinto. Hayi wena mani kukho into edileya ento zithengwe ndingekho. Ikhona into yayeza. Mamela. Nawuthi nihamba ke silu. Funeka ibuyile. Jonga ke krwala uyashotha. Uyava ke ngoku. Sizizwe sizoyibo. Hayi mani. Uthi ubomvu ebusweni kungabi bomvu phaa. Laa nto iphaa kufuneka ibe yile nto ilapha. Njalo, Kodwa, njalo. ya, uyazi loo Kama nto. mfonini wena ndikubuze umbuzo uba uyimaneja yayo le ndoda okanye na. Ah ah mamela. Ngoku funeke Fondini. apha kuthethiwe sibulele obutywala niyabugxeka. Ndithe thula Ufuna wena ndihamba ubulela. nawe. Mnika bulele. Ndiyabazi abantu abanje. Khulo wam. Bulela, Uzobulela. bulela. Cela undikhe undiyeke ndithethe mntakwethu. Mkhulu. Yho. Andikho ke mna ke. Yafuna. Kule lali yenu. Usisizwe. Ndihamba- Ingathi ngowusihla. Ndihamba nale ndoda. Ah khayeke. Hey. Hayi ngixakile. Ndiyayazi kodwa unantsika uthathakho Kodwa zizizwe lo mfana lo kucasa uba ke Umazelapho uze nam namhlanje uncincisana uqala. nomamayo khanimele mandiyindoda mandithethe efondini kutheni kaloku ndinjongo ndithethe ngohlobo ndiyeke ndithethe mani. Zizwe. Thetha kondililizana. Ndalila. So ke makrwalazi namhlanje siyabulela mani singumzwa kwandoda Bulelani utywala oku. kokutya oku. Madoda masikhabeleni ezibhaleni. Kutya utshonilanga. Kodwa into enditsho iyashota. Nigqithe endaweni ethile. Ayikhona into ezawuza sanongxami, ikhona into ezawuza. Kwalasi masiqalise sikutshintshe. Khulula iqosheli. Usukutshintshe kwedini. Uzawuba indoda emadodeni. Khulula nebhatyi le. Khulula nebhatyi. Ungayixhoma. Siyatshintsha ngoku. Yatshintshwa ngoku. Ya. Yintoni ukuthi Awunayitshintshe phofu. Sethene izandla ezivele ngaphandle. Ligagamsholo le ntwana. Ungahambi unxibe into nokuthi uzame enye into uthenge enye into enemikhono emide. Hayi papa le, papa kamele. Mhlangu. Mere yakuphela. Neva intanga ithi ithi Usashwabene. Intanga ithi ubani. Hayi, ayikwazi. Hayi, iyakuxoka kaloku. Ayikwazi boy. Esam Ayikwazi. esam ngalo. Hayi. Jo, uyabona le? Uyabona? Bakazi, bakazi. Disrespect le. Ibheze ngomnye umama vane. Jonga Sam. Andanimbawela, Le ntwana andamboza. ukuyazi Mere. kwam. Ndibona Andithi ihamba lenye uMariam. ibhumali efondini. Ihamba lenye ibhumali ndathi kodwa zintanga zogogo. Ninayo incoko kanti. Mama, hayi. Mama ngafumani ke. Imali Hayi, man. Emadoda imali Niphelelwe into othetha. ima wena unyana. Legumasholo. Emadoda yazi le ndoda ngoku ithi kum kaloku bendisabambe isidima nesixhoseni ithi ma hayi qhoba phantsi ungawi. Hawu ukhulule Hayi, ngoku. ndiyagoduka. Ukhulule ngoku niyafana. Uthi kaloku lo ma ndingunyana wami uyaxoxa nguye unyana yabona unina mandi. Hakuthi ndingiqela wena. Hayi, Hayi, hayi. Ayongweka Dani. Kutheni Ungabona Hayi, nje nyana, ukuthi ngithendele izinto ndingiqela ngijongisa abantu. tatakho ngoba Umntana uyakhululeka uyondlala embilini yakhe intoni mfondini. Ayidlala imbili kubani? uyiva le nto. Wena kutheni ngonwabanga nje wonwabanga Dani. Kanti yinyani. Awonwabanga Dani. Sam Sam ngena kwathini. Akwe wahamba nam ngo. Yabona le Hamba nam. Sam lo yanxila Andizela pha. yayapha noma hayi hayi Sam Uyabona, uyabona. Uyabona. Inyoko umuntu inyoko Angomama mama le ntwana hleli nayo apha. Oh, ndithe nqa into zayo zingaphelelanga mntana mntana. Mama Bawukazi. ulala Ndikuthi nintoni le nditheni uyothetha le nto isidala nje. betha kum. Ntoni ngiqela nje wena. Uzawulwa. Ingathi kuyaliwa. Hayi kodwa wethu, hayi banxile aba bantu, nxiliwe phaa. Hayi kaloku bendithengile, bendibathe gaqa. Kanti muscle wakhe. Bayaziqenqa kaloku. Lo wam ndiyamthanda mani, ndiyamthanda. Wena mamzomani. Ndithanda ukufa. Alanto. Yes. Niyathandana. Ewe, kaloku. Bayathandana. Bayathandana. No, nam ndiyabathanda, true. Beautiful. Baya kuloyiza imhede, mhede sana. Hlonipho ihlononyoko. Hede boy. Sam Yeah. uba udlale onamandla ngabetha tatakhe mamyezi. Hayi intoni Dani. Akalwi ngamandla. Dani. Uthatha kabani wena? Uthatha kabani? Ugqirhezi myeza ndibetha uthi betha kutata. Hayi man. Hayi man. Hayi man. Ntoni yangiqela le ntwana le. Kaloku usuthetha izinto ezibuhlungu. Ungiqela man. Ndonile ngolomo. Mhede wodini ba. Umama phambi kwami phambi ngijongisa ngeentwana, ngijongisa la ngeentwana utshomi bakho. Yinyani ngale. Oh mama. Unyana, unyana akho. Sam Ya mna. Betha le ntwana. Sambe andifunwa apha mna. Setha ngubani cingwa ngubani? Sambe Yabona. Hayi, masihambeni susithethe. Asihambeni, madoda. Yiza wena. Sala man. Asambeni madoda. asihambi nawo asihambi. Hayi bo madoda. Uyamshiya ngoku umakrwala. Ibenye nje. Asiyeka ke. Asihambi namakrwala. Masindlela. Hayi man. Eh yabona. Hayi madoda man, niyandishiya uhlobo. Kodwa sihambi Ya namakrwala. kuthethwa. Kwedini. Man. Aphinde ubuye lapha. Hayi ah ah. Akwantshixela gate. Ayiphinde le yambeko likrwala lapha.